Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ yanˇ ciˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ hkawˇ yaw tawˆ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi htaꞈ awˬ yanˇ ciˇ yuˬ leh k'awꞈ laˇ gaˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ g'a kaˇ chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve kaꞈ, a shu teˇ nyi k'o, shehˆ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, iˉ kaˆ baˆtiˆsaˬ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ yuˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Maꞈhtehˍ 3 ka naˉ 11 te leh 12 chi aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo na g'a ve maˇ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve leh te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve laiˉ ceuˬ g'a mawˬ chehˇ ve. Oˇ teˇ maˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ yuˬ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ yuˬ ve k'oˆ ve, ponˬ taˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ 3:11, 12 aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ caˉ daꞈ leh tawˇ hkawˇ yehˇ a laˇ ve chi awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve leh aˬ miˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chi aꞈ ca nyi leh k'o, Maꞈhtehˍ 3:11 k'awꞈ nyi k'ai ve hk'awꞈ nawˉ g'a mawˬ ve 12 awˬ hk'aw lo k'o, caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ yehˇ a laˇ ve chi teˇ nyi k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ laiˉ g'aˇ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh k'oˆ ve awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve maˇ heˆ chaw k'o lo awˬ hk'e, awˬ ha hpu laˬ k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpfuhˇ tsuhˇ kehˬ tuˬ yawˇ te laˇ ve k'oˆ ve leh, chi teˇ maˬ aˬ miˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chi teˇ maˬ k'awꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ chi hk'e te na g'a ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yaꞈ nyi a cawˇ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te leh, awˬ ha hpu aꞈ caˉ daꞈ ve laˇ maˇ caˉ daꞈ ve laˇ leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui kaˇ laˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, America ve k'o aˬ miˍ aˬ miˍ k'oˆ leh fire k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu hk'aw lo paiˍ tcuh ve maˇ k'oˆ, awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo aˉ tuˬ te maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Hk'e te leh oˇ teˇ maˬ yehˇ ve k'o fire fire k'oˆ leh chi beuꞈ ngaˬ hui Htaiˇ saˍ laꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ chaw kawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'e k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh awˬ ha hpu aˬ miˍ aˬ miˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ cuˇ caˇ ve mehˍ. Awˬ ha hpu, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve leh aˬ miˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve. Maˇ heˆ leh k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi k'o, aˬ miˍ k'oˆ ve chi meh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha yehˇ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve hk'a dehꞈ k'o, i oˬ ve ngaˇ hk'aˇ lonˉ g'a mawˬ ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ lonˉ chi htaꞈ ca g'aꞈ nyi leh awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cuˇ caˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ leh k'o, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ hk'aˇ ca leh Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ g'a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o Liꞈ hpu hk'aˇ leh Liꞈ hpu g'a nyi leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu yehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a cuˇ leh tcuhˉ kuiˬ oˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a hpeuꞈ maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ paˍ pa taw tcuhˉ kuiˬ shiˍ maˇ heˆ mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o yuˬ tawˆ hk'aˇ htaꞈ pa taw tcuhˉ kuiˬ shiˍ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ oˇ teˇ maˬ g'a nyi ve. Chi pa taw aˬ miˍ k'oˆ ve nyi laˇ sheˍ. G'uiˬsha aˬ miˍ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve kaꞈ laiˉ pawˆ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, tawˆ k'ai ve shehˆ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ chehˇ a ve maˇ k'oˆ, yawˇ Moˉseˍ htaꞈ maw piˇ htaˇ, aˬ miˍ aꞈ yehˇ ve mehˍ laˇ. Oˇ suhˆ cehˬ aˬ miˍ awˬ hoꞈ ha te maˍ ve. Hk'e te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai ve kaꞈ aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ k'oˆ ve le, oˇ teˇ maˬ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ nyi k'o, aˬ miˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha chehˇ ve leh yawˇ sheh k'ai ve awˬ hiˉ awˬ ha kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha te maˍ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, aˬ miˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ tcuhˍ yaꞈ ve, aˬ miˍ aꞈ yehˇ k'o nyi Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˍ le venˇ, oˇ teˇ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha tuˉ baˬ piˇ ve, toꞈ tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aꞈ nyi k'o, aˬ miˍ yehˇ htaˇ G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve aꞈ kaꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Leh hpeuꞈ maˍ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ tuˬ chi hk'aˬ kaꞈ lo leh aˬ miˍ luiˬ poˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yuˬ ve chaw co teꞈ ha teꞈ le, maˇ heˆ k'o co co taiˍ taiˍ suh kuiˬ lo kaꞈ lo aˬ miˍ g'uiˬ poˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ k'oˆ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, aˬ miˍ chi k'awꞈ nyi k'o nyi a taˍ sheˍ le, tsuhˇ hpu mehˆ k'oˆ daꞈ la kehˬ la piˇ ve kaꞈ yehˇ ve. Iˉsaˍyaˆ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha maw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ lawˬ k'oˆ leh yawˇ teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu k'ai le, aˬ miˍ g'euꞈ yehˇ leh teˇ teˇ yawˇ ha tehˬ htaꞈ htawnˍ piˇ ve maˇ k'oˆ le, oˇ kaˬ lo htaˇ piˇ htaˇ yawˇ tsuhˇ hpu daꞈ la kehˬ la ve. Chi pa taw aˬ miˍ k'oˆ ve jaˇ sheˍ, chi hk'e kaꞈ k'awꞈ yehˇ ve hk'aˇ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, aˬ miˍ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw lo tuˉ taˇ tuˬ htaˇ k'o aˬ miˍ g'a yehˇ ve chiˆ jaˇ ve chi aꞈ le, G'uiˬsha tuˉ taˇ htaˇ g'a tuˉ ve aˬ miˍ yehˇ ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ chaw kaˬ lo k'oˆ ve kaꞈ, aˬ miˍ chi k'awꞈ yehˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui kaꞈ G'uiˬsha meh maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve k'o tuˉ baˬ ve laˇ. Chi teˇ hpawˇ kaꞈ yehˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ mawˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, aˬ miˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ la maˇ la ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, nyi ma beuˆ la ve chi kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo teˇ maˬ teh laˇ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo laˇ-oˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaꞈ ve, tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ ca maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Luˉkaꞈ 24:32 chi g'aw laˇ sheˍ le. Chi hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ laꞈ g'awˇ chi nyiˇ g'aˇ oˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ huiˉ maˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chi geh jaˇ. Hk'a dehꞈ k'o yawˇ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu le fuiˍ maˇ g'a sheˍ chi teˇ kuiˬ. Geh jaˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'o awˬ piˍ tawˇ hkawˇ chaw hk'aw lo k'oˆ hk'aˬ hk'e le, toꞈ chehˇ ve hk'e le, aˬ miˍ hk'e le chaw hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chi cuˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ hehˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a kaˇ htaˇ, k'oˆ gaˇ ve hk'aˬ hk'e le, awˬ lawn oˇ htaꞈ g'a kaˇ ve k'o nyi ma hk'aw kaꞈ na g'a jaˇ ceh maˇ heˆ, yonˍ kaꞈ yonˍ jaˇ ve kanˉ te maˇ la leh g'aꞈ te gaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, mawˬ gaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hpehꞈ ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh la gaˇ ve k'o, hk'a biˇ nyi ma hk'aw te a laˇ ve k'o, chi hk'aw lo tawˇ hkawˇ awˬ piˍ k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ burning k'oˆ ve le, toꞈ a laˇ ve k'oˆ ve nyi ma hk'aw lo nyi sheˍ. Hk'e k'o ngaˇ ceuˬ chi g'a mawˬ ve nyi laˇ sheˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi k'oˆ ve hk'aw lo chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aˬ miˍ aˬ miˍ k'oˆ leh awˬ ha hpu g'a ve tehꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh aˬ miˍ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te g'a na g'a cawˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˇ ve tawˇ hpawˇ nyi k'o hk'a nyi sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ tcuh yaˇ liꞈ hk'e le aˬ miˍ hk'e te ce la ve, ce la ve oˇ hk'e maˇ cawˬ mehˍ chi beuꞈ. Oˇ ve teˇ pawˆ ceh te aˉ leh chi beuꞈ maˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Teˇ pawˆ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'e awˬ ha hpu g'a ve awˬ hoꞈ ha te maˍ ve oˇ htaˇ, hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve tcuh liꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ laˇ. Nyi a laˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ yehˇ ve awˬ hk'aˇ ca nyi k'o, awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˬ hk'e te leh hk'a biˇ uˉ peunˍ leh yawˇ ngaˬ hui hk'aw lo sheh k'ai ve hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chi htaꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ hk'e le. Awˬ ha hpu aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le le ngaˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te leh maˇ k'oˆ sheh k'ai ve chi teˇ maˬ yehˇ ve lehˬ yehˇ hpehꞈ ve chi teˇ pawˆ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ aˬ miˍ k'oˆ ce la k'oˆ ce la chi hk'e le oˇ hk'e teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ tcuh yaˇ teˇ hinˉ k'oˆ ve lawˇ aˬ ha hpu yaꞈ la-o hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve maˇ laˇ. Hk'e te tcuh yaˇ lehˬ nyiˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu laˬ ve maˇ heˆ laˇ. Tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a kaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Mehˆ shiˍ kaꞈ g'a mawˬ ve aˬ miˍ awˬ ha ceh nyi oˇ htaˇ awˬ ha hpu laˬ ve tehꞈ awˬ hoꞈ ha hk'a biˇ te maˍ ve hk'aw lo yawˇ hui tawˇ hkawˇ kaꞈ yaw sheˍ maˇ heˆ laˇ. Nyi ma hk'aw awˬ to kaꞈ hk'a peuˬ jawˬ leh, tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ bon hkawˇ yaw leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˆ la ve. Oˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ ceh tiˉ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi beuꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi beuꞈ kaꞈ oˇ hk'e le k'awꞈ te k'oˆ leh k'awꞈ te k'oˆ leh maˇ heˆ mehˍ oˇ teˇ g'aˇ taˇ na sheˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a laˇ ve awˬ ha hpu chehˇ ve chi beuꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o ngaˬ hui yehˇ hk'aˇ k'oˆ leh aˬ miˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ ca k'awꞈ k'oˆ k'o chi, awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ leh sheh k'ai leh yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo beuˆ chehˇ ve chi teˇ maˬ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o aˬ miˍ k'oˆ ve yehˇ hpehꞈ a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu aˬ miˍ aˬ miˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh oˇ ve paiˍ tuˬ oˇ teˇ caˍ ve maˇ cawˬ. Oˇ ve lehˬ yaꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ k'oˆ ve nyi a sheˍ, awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve k'o hk'aˬ le, yawˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ ngaˬ hui hk'aw lo hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ cuˇ caˆ tehꞈ k'oˆ ve leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 5:19 hk'aˬ le, awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo uˉ peunˍ ve kanˉ te ce ve sheh k'ai chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ te ce leh tawˇ hkawˇ chi hk'aw lo yehˇ laˇ ve chi leh awˬ ha hpu kaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve aˬ miˍ taˇ tiˇ pehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ chi awˬ ha hpu g'aˇ hteꞈ te leh kanˉ te chehˇ k'o naˉ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ chi awˬ ha hpu sheh k'ai ve hk'aw lo te, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o chi hk'e te tuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Nyi sheˍ, G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve, awˬ ha hpu kaꞈ sheh k'ai hk'aˬ le kaˇ naˉ 19, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve le chi, Yeˍsuˆ cuˇ yaꞈ la k'oˆ awˬ aˬ miˍ laˇ. Chaw hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi awˬ heˆ awˬ hoꞈ awˬ ha, awˬ ha hpu kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve aꞈ tehˆ leh yehˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve chi oˇ teˇ ceuˬ hk'e le hpehꞈ piˇ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi hk'aw lo awˬ ha hpu aˬ miˍ k'oˆ ve chi beuꞈ coˇ ce la aˬ miˍ ce la ngaˬ k'oˆ ce la ce la k'oˆ teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu kanˉ te ve yawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hkui chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, Oˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aˬ miˍ aˬ miˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˇ ve yoˬ chi teˇ maˬ. Chi beuꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ ve oˇ teˇ maˬ, aˬ miˍ oˇ tcuh yaˇ liꞈ hk'e le ci laꞈ ci laꞈ k'oˆ teˇ maˬ lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ yehˇ ve chi k'oˆ leh tawˇ hkawˇ ceh awˬ hiˆ awˬ hawꞈ a ceh yehˇ leh awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te kanˉ te leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai tcuh ve chi teˇ maˬ yehˇ k'o lehˬ, yehˇ hpehꞈ ve yoˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ kaꞈ. Chi pa taw awˬ ha hpu chehˇ laˇ, uˉ peunˍ laˇ, sheh k'ai laˇ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ ha hpu kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh ngaˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh tuˬ g'aˇ hteꞈ beuˆ laˇ. Aˬ miˍ suhˉ g'uiˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ toꞈ leh, le aˬ miˍ suhˆ chi g'aˇ hteꞈ keu piˇ k'o aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ hehˇ ve hk'e awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve chi hk'a biˇ hk'a biˇ chehˇ leh, oˇ hk'e le uiˍ la maˇ la piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui tawˇ hkawˇ yehˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te hehˉ. Aˬ miˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ pa taw awˬ ha hpu awˬ lawn kaꞈ na yaꞈ g'a k'o, yehˇ ve chi teˇ maˬ a ciˉ gu laˇ sheˍ. Leh awˬ lawn chi na maˇ g'a ve hk'a dehꞈ g'aꞈ na sheˍ. Teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ ve mehˍ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ maˍ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ maˇ hpehꞈ. Nyiˇ, yawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ sheˍ hpaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ teh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ g'a na g'a leh g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ ha hpu k'oˆ leh aˬ miˍ k'oˆ ve chi kaꞈ na ve kaꞈ laiˉ ceuˬ te na g'a leh, yaw ve te ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ k'ai paˆ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ la leh, Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi g'awˬ nyi leh huˉ yeˬ veuˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˍ naˍ piˇ sheˍ.